Helo, croesynol i Minecraft Cymraeg. So, heddiw, dyn ni am gorffan y ffarmio. Ac, sori am y fideo olaf efo Hunger Games. Chi methu clywed ar un da, iawn. So, tro nes ydw i'n ei hynna, na'i trio nid o bod ydych yn clywed yn well. Ac, dwi wedi newid croen fi. Hwn di croen fi yw'n. So, eich edrych chi efo hwn yn barod, ond hwn dyn fi. Efallai yn darn sy'ch chi rhywbryd sut i newid croen. Ond dwi ddim am wneud heddiw. So, dwi am cael ymlaen. Ffarmio. Just am roi tein nôl i lawr. So, dwi am clic ar chodde llygoden. Mae gyd o lawr. Hyn di'r moron, cofiwch. So, diw'n gorffan hynna. Bia'n mynd i y ffarm, na ffarm. Lle mae'r ffarm arall efo'r dŵr ty bed. A, fy ma. So, oedd hwn yn mynd rhywun mae'n cilch, oedd. Na jyst neu hyn. So, hwn oedd y ffarm. Ac os da chi'n cofio, yr un ail, na'r un chweched, dwi'n meddwl, oedd o. Neu saithfed, so. Chi dangos chi sut i wneud hwn, dwi'n meddwl. Dwi'n chi dangos llenwi hein efo dŵr. Ac da chi'n mynd gwybod ddim yn un peth, dwi'n gwneud hynna. Dwi'n mynd un strip arall o'n. So. Roi hwn nôl ar. Di am wneud un strip arall yn fy ma. Ok. So. Fwan. Just casglu'r dŵr. Just wneud hyn. A dwi wedi gorffan. So, beth dwi'n gwneud yw'n cael yr hoff pren. Neu rhof bren. Ac gwneud hyn. Dach jyst gorau clic ar ochr dde y llygoden. Ac mae hyn yn digwydd. Dwi ddim yn torri hwn. So, byddwn i hynna. Okay. So, ym carymlaen i hyn. Ac mae hwf bren fi allan. Ond, ddech o'n neud gael hada a roi dyn nhw lawr. Dim hada yma dwi defnyddio. Fi am defnyddio tatws. Chos ddech chi'n gallu gael nhw'n hwn. So, fi am casglu tatws. O fy ma. Ac, beth o'n neud? Clic ar ochr dde arno fo eto i roi nhw lawr. So. Dyma beth sa chi'n neud. So. Hwna fysa ffarm ni. Oed beth y gorffan eto. Ond, beth dwi'n gwneud yw'n. Di, wel mae checio os mae'n beth dwi'n gwneud. Dwi am... Ond, si ddim dysgu chi sut i gael gwydr, ddim yn meddwl. So, o'r ddech chi'n gwneud gael gwydr, wedi mynd at tywod. So, dwi'n gallu ffeindio unrhyw. A, fyna. Fyma. So, ddech chi'n gwneud gael tywod. So, da chi'n gael tywod yma lawr. Da chi'n gael tywod wedyn. So, mynd yn oed tu i chi. A dweud, jyst cwcio'r tywod. Dyna all da chi'n gwneud. So, roed o'n ffwrnais. Gael tywod. Roed o'i mewn. Gadael i hwnna. Mynd. A wedyn, da chi'n gael gwydr.
Dyna o'r dachan wneud. So, gem chico. Dwi'n meddwl sa'n ni'n neud stafell gwely, illa, a dyna ni'n gwely gyntaf. So, dyma sy'n dechrau ni'n gwely. Rwy'n glan ac planciau prenderw ffordd arall rownd. Fel na, am ni'n gwely. So, dyma da'n gwely o'n. So, dwi am gael pren ac neud tu fi yn fwy. Llecho neu torri dan o'r wal a dwi'n mynd i gysgu. Dwi'n torri dan o'r wal ac mynd drwad. So, jyst neud hyn. Wedyn dwi'n gallu neud stafell. Be dwi'n mynd i'n mynd llawr gwahanol. Dwi'n mynd i'r llawr yn nether. Dwi'n mynd o yn Brixen Carreg Isel. Dwi'n mynd hyn. Mae'n probl byd i sgon. So. Nw jyst stafell arall. Dwi'n angen bod hyn a fawr. Dwi'n am wneud hwn yn stafell gwely fi. Mae'r rydw ddim yn hwnna'n ddim yn oed, achos ddim yn twtio fo gwbl. So. Ti a hyn fawr. Dwi efo mwy o ddim yn tiau. Na, do. O, na. Dwi'n am wneud hyn. So. Neud y ffonio. Wedyn, roed dau ffon. Roed un bar o hyar neu pren. A mae'n rhoi rhaw i chi. So, dim ddim ddim rhaw yma. I torri mwd. So. Fel yma. Ac, os ydych chi eisiau, gawch chi comentio be ydych chi eisiau fi wneud yn fideo nesaf fi. Os ydych chi eisiau fi chwarae yr gema bach hefyd, fatha yn yr penod 8, nid carymlaen efo hwn, a nid yr gema bach hefyd. So, diolch ni hyn. So, hwnna di stafell gwely fi. Dim rhaid drych chi na dda. Bangen. Gael torch. Dda lawr. Dwi angen oed yn lle dda dda. So, e a fse hwnna'n iawn. Mae'n rhaid. So, dwi am checio. Ce, gwely gyntaf. Gwely, stafell ni. So, dyna ni efo'r item. No, lle mae o? Oh, fi wedi colli carreg o lu o fi. Na i jyst mynd i'r nether yn rili gyflym. Jyst rhaid gofyn i fi colli stwff fi, dwi'n rhoi tein yn ôl. Ac cael hwn. Jyst egnid i'n peth. O, dwi'n gwneud tipyn o blocio hefyd. So, dwi'n gael prydd. Dwi'n mynd lawr i'n nether. OK, so, yn llwytho. Bydd yna yn mynd i mewn i tu fi. Ac dwi ddim yn mynd yn lafa. OK. Cofiwch comentio be da chi eisiau fi wneud yn fideo nesaf fi. Os dwi eisiau gwybod be sa chi'n hoffi fi gweld yn wneud. So.
Mae'n teipio fy ma. A ni am hitio fo fyna. So. Dwi'n mynd efo prif mi llefydd. So dwi angen neidio fyny fy ma. Hwna dwi angen. Ond dwi'n mynd all sut i'n mynd yna. A hwnna yna'r galrin yna. Mae hein ar y to yn nether fel arfer. Weithiau ti'n gallu ffeindio nhw ar llawr. Wel, dwi wedi, dwi'n gwybod hynna. So. Mynd i fyny efo'r pridd. So dwi'n casglu hwn. So llwch gloi garreg dio, dwi'n meddwl. So rydyn ni'n si deud o'n anghywir. Os dych gael stwff yma fo, dych chi'n gallu rhoi dy mewn siop sgwâr. Dyn dych chi'n gael gloi garreg. Just ag y torri mwy. Ce, rôl nid stafell gwely fi os ni ddim yn digon am heddiw. So, nid hyn. Just pigo fyny'r darnau gyd. Os dwi'n gallu gael nhw. Ok. Torri nôl i lawr. So dwi am trio ffeindio yr goliw garreg ar y llawr o'n. Dwi'n gallu gweld tipyn yn barod. Ok, so, mae'na rhaid y digon. Ok, so dwi'n mynd yn ôl. Dwi'n meddwl na ci. Lle nes i ddol awr o? Ar fy ma. Dwi'n meddwl rhedeg o'n. Dwi'n gael beth i bita'n gyflym. Pa dwi'n mynd yn syth i'r tŷ. Ce, mynd fyny fy ma. Rhaid ofn mynd i marw, dwi jyst am wneud hyn ar heddychlon. Ce. Eisiau bod dwi'n mynd i'r lafa? Na. I'r sy'n gyflym. Lle mae'r dyn moch hynna? Fel dim ots, pst am wneud hyn. Golw garreg. Roedd hwn yn y cysg. Byngen. Yd ar y pren. Na, dwi'n gofyr angen holl peth, dwi am danos i chi, sut i gwneud ffensiau. So, ol ddech gan ni, gael pren, ac wedyn, dwi'n gallu cofio'n iawn, fysa fo'n... Gora cofio sut i wneud hwn. Dwi ddim yn cofio sut i wneud nhw.
Ella. Oh, dwi'n meddwl bod eich anghyffwrnau yn nid o, ella. Dwi'n meddwl beth fel yma. Yma. Ella dwi'n swpio hyn rownd. Na, dwi gofyr ddim yn cofio i wneud hwn. Ella dwi'n ynddo. Fence. Dyna sydd ydych chi'n wneud fence. So, fi ddim yn ddo fence un o hyn. Dwi ma angen hwnna dim mwy. Dwi angen gwael yw garreg. Hwnna'n lamp bach. So, Dyna digon am heddiw sy'n ni'n dweud, diolch am gwylio, neu gweld chi eto yn pennod 10.